Ya. Odi, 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 mensen. Goeiedag, goeiemiddag, goeiemorgen, goedenavond, iedereen, iedereen. Mi e bari odi, lespeki, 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 grani nanga sakafasi. Mi e bari odi na nen fu a nen fu a Tata, obia fu obia, gado fu gado, konfo fu konfo, tyiman fu tyiman, kaba fu kaba, profe fu profe. Mi e bari odi gi iniwan sma san na lontu. Lespeki, grani nanga sakafasi, mensen. Even dya snel, mi du wan sani snel, snel. Dyaso, stop, dyaso. Poti dati, poti dati. Ya, mensen, mi e bari odi gi un ala sma san na lontu san kon tide na programa Konfo na wi sani. Dape mi e si den kon. Tapu a Facebook, tapu a YouTube, mi e si un alamala dape, lespeki nanga sakafasi, kon poti a fo ai even. Jermaine, odi, odi, Gerald, odi, odi, Melan, odi, odi, Guido Brave, odi, odi, Ivan, odi, odi, of Ivan, odi, odi. Lespeki, lespeki, un alamala san e waka kon, odi, odi, Natasha, un alamala ben, odi, odi. Lespeki, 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 mensen, tide wi o taki abra mi. Un no taki abra no wan sani. Pardon. Wi o taki abra mi, mensen. Wi o taki abra fa mi teki sreka. Fa mi doro, fa mi de tide, trowe wan obiaman, mensen. Ma kon bari ala sma odi, den wan na Sranan, Para, Javaweg, den ala sma na Para, Para, un sabi Para e bigin vanaf, mi no sabi. Ma te baka taa sani drai Para e bigin, Para de mi denki, mensen. Ma mi e bari un alamala pe na Para, wan bigi odi, Overtoom, Onverwacht, Bose, Osembo, Bersaba, Vierkinderen, den Drietappetje sma, den Langa Uku sma, den Boven Brokopondo sma, den Carolina sama, den Kowna sma, anga den Koroniman, den Koroniman, mensen. Brada Kenneth, odi, odi. Brada Kenneth, fa fu yu? Èn ala den sma san, den kondre san mi no kari, Saramaka. Mi e bari un alamala wan bigi, bigi odi ini a program Akonfo na wi sani, mensen. Èn dan mi e bari den sma na Europa, ala den sma dape na ini. Te na Europa, te na China dape na Karen, odi, odi. Ala san switi dape ini China, ya. Èn dan mi e bari den sma dape ini Rotterdam, Amsterdam, Groningen, Wageningen, Utrecht, brada Kenneth dape, Kenneth Pinas dape. Anga ala den sma dape na Zwolle, den famiri dape Zwolle, Van de Veer, odi, odi, John, moeder, vader, Ricardo, ala sma, Bremi, ala sma dape, Steven, ala sma. Mi e bari un odi anga den sma na Lelystad, anga den sma na, fa den kari a presi, Hilversum, na brada mi dape, Mike, odi, odi, lespeki, lespeki, lespeki. Èn dan mi e ferstel ala sma san ben abi wan bigi verjaardag so, den dei tide of den dei baka tide. Mi e ferstel un alamala, èn den wan san abi sikiwan na oso èn na at'oso, kon un si baka mindri un lobiwan. Anga den sma san tyari den lobiwan go na sabana, mi e kondoleri un alamala tapu na verlies fu un lobiwan, mensen. Odi, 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 mi obiaman Gino Vient, mi obia na Titi Kantasi obia. Mi pikin fu pikin, mi pikin fu gron, mi pikin fu busi, mi pikin fu loktu, mi pikin fu sabana, e bari odi gi un ala sama, ala den konfo, mi e lespeki unu te na gron, te na saka, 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 te na saka, te na nana tata, mi e bari un wan bigi, bigi odi. Mi obia fu obia, mi gado fu gado, mi konfo fu konfo, mi tyiman fu tyiman, mi kabra fu kabra, mi profe fu profe. Dati na mi. Èn mi e gafa gi den obia, anga den konfo, anga den tyiman, anga den kabra, anga den profe, gi den mi e gafa bika na mi. Mensen, gezegd zo gezegd, goed gedaan. Mensen, mi wani taigi unu grani, lespeki fasi di un kon arki èn kon si mi tapu a dei tide, ku ten ku ten, mi e poti en tapu wan bigi, bigi, bigi fasi, teki wan bigi, bigi fasi, anga grani nanga lespeki fasi. Mensen, un mus sabi wan sani. Yu na konfo, konfo na yu, èn altijd o de so, a no de tra fasi. Èn altijd yu mus luku yusrefi, no luku no wan trawan, no denki wan tra sma, no denki yu, abra, altijd abra yu. Efu yu si wan sani, den konfo e sori yu wan sani fu wan sma, efu yu mus abra boskopu go gi a sma, den konfo fa o taigi yu, abra gi den, go taigi. Efu den no taigi, no du en, libi en so fa den liki, libi en fa yu si en. Èn efu yu yere smeri, yu yere, yu just abi en, hori en gi yusrefi. Omdat sanede sonten, sonten a bun fu yere, a bun fu si, Èn a bun fu taki, ma sonten a no bun. Den man e taki, den man abi wan taki e taki, a taki disi verkeerd. Ala sani no bun fu nyan, ma ala taki bun fu taki, ma a no tru, mensen. Ala nyan no bun fu nyan, ala taki a no bun fu taki. Na so a mus de, mensen. A so. Daarom, mensen, un mus sabi, wan sani un abi na ini un ati, un mus lobi yusrefi. Lobi yusrefi, èn a bribi tapu yusrefi. Te yu abi dati, mensen, dan yu no abi no wan dyugudyugu nanga yusrefi. Èn yu no mus abi degedege tu, bika efu yu abi degedege, dan a no go. Omdat sanede, yu no de wan nanga yusrefi, yu no de wan nanga yorka fu yu. Èn te yu no man de wan nanga yorka fu yu, èn nanga den konfo fu yu, dan yu abi wan tegenstrijd dape, wan feti o de. Wan feti o de. Daarom, un mus sabi wan sani, a belangrijkste pisi sani na yu. Èn te yu e taki abra yu, dan na yu eigen. Tide, fosi mi ben taki fa yu e sreka wan obia. Ma tide mi o ferteri fa mi kon tron wan obiaman tide, san na pasi mi waka èn o langa a teki. Dati na wan sani san wan brada fu mi aksi mi, brada Renaldo dape na Nederland, na en aksi mi a tori taki, yu no, o switi efu yu taki abra yusrefi, omdat sonten sonten sma no sabi fa yu e doro fa mi de. Doro wan obia sama. Fa yu go teki sreka, fa sreka e de. Daarom tide mi o taki abra mi, mi o gafa abra mi. Mi e taki altijd, mi e gafa. Omdat sanede, yu mus gafa altijd abra yu. Yu mus taki bigi abra yu. Te yu sabi yu ati krin, yu anu krin, dan altijd yu mus gafa. Èn te yu sabi yu na wan nanga yusrefi, dan yu mag gafa. A no taki na sama yu o suku poti na ondro èn yu denki dati yu na loktu. No. Mi nanga ala sma na wan. Mi no abi no wan bigi fasi. Efu yu miti mi na strati of pe yu si, yu kan kari mi, mi e taki nanga yu. A so mi de. Mi no abi bigi fasi, mi no abi noti. Daarom mi taki altijd. Na obia disi titi, na kantasi obia disi, na fu unu alamala, a no fu mi. Mi no abi en, na fu unu. Mi e tyari en, ma a no mi abi en, na fu unu. Un kan gebruik en, ma un no misbruik en. Omdat sanede fu misbruik en, dan bo firi en. Yu sabi toch? Èn dan kande sonten so bo taigi dati yu mag te gebon, te veel, yu sabi toch? Maar in elk geval, mensen, un o go doro, dan un o go nanga mi tori. Now, ini a bigin, kweki kon, altijd wan konfo ben frei nanga mi. Ma mi no ben sabi san na konfo. Verstaan? No. Ma altijd, mi ben lobi den sani. Altijd mi mama, mi ben de a rechterhand fu en, te a go a konfo prei, a dape mi de. Mi no sabi o uru mi ben de bigi, mi bigin. Ma mi ben de ala den presi pe a go. We go a konfo prei, we go. Broko neti. Dati ben de a switi fu en. Mi e gro kon, wantu sani psa ini mi libi, kon mi gi a tori disi, te yu e yere sonten sonten sama e meki misbruik fu tra sma, èn sonten sonten yu bun tumsi. Èn mi te yu kari mi, mi de. Mi no taki noiti nei. Efu yu aksi mi wan sani, a ten mi o taki ya. Mi no taki noiti nei. Dan wan neti mi go a strati. Dan mi o gi a tori even snel. Mi go a strati nanga wantu mati, mi ben rei wagi, ben rei taxi. Dati Sranan tori. Dan mi e rei a taxi. Dan wan neti un go a strati, un ben de nanga dri man. Dan mi sabi ete, mi dringi wan shot fu Black Label san mi denki. Wan of tu shot no, mi no dringi furu. Dan di mi e go a oso, dan mi o taigi wan sani, mi poti ala den man na oso, dan mi rei kon a oso, ma mi no sabi srefi fa mi kon a oso. Mi no sabi, mi no kan taigi fa mi rei kon a oso, fa mi poti den mati, blank. Mi no sabi noti. Mi kon a oso, obia bari mi ede. Konfo bari mi ede, kon poti. Wan sani bari mi ede. Krei. Taki mati, efu yu go doro, yu bun, o kiri yusrefi. Bari, taki yu o kiri yusrefi. Yu mus tapu du bun. Dan mi taki, huh? Dan so du dati, dan mi kon tapu du san mi e du. Te sma kari mi, son leisi mi e taki no, son leisi mi e go, son leisi mi no e go. So a bigin. Dan wan sani ben libi a wan uma na Sranan. Dan wan sani kon pasa anga a uma. Dan mi go na mi famiri, go aksi den efu den kan yepi mi. Mi taigi den mi abi wan problema. Den taki, iniwan, a omu di taigi mi taki, iniwan problema a ben lusu. A sani dati san a man leri mi, a sani dati mi poti altijd na mi ede. taki iniwan problema abi wan lusu. Ma lusu, a man no taigi mi. Dan mi go a oso. Mi teki mani fu a sani dati. Ma mi libi en, mi meki a go. Mi abraka a watra dyaso. Ma no kon gi a pisi sori ete. Mi go a Para, misrefi no sabi oten mi go a Para, a bose. Mi p'pa no tyari mi go a bose. A misrefi waka go a bose. Want mi na fu bose, mi na fu Kawna, mi na fu Para. Moti Lomoko Komowaina sei. Kon mi poti en so. Dan mi now go a Para, go luku fa a de ini Para, ini bose. Mi go wantu leisi na Bersaba nanga mi m'ma, un tan dape wantu ten, a no tan, go weekend. Dan mi kon dyaso. Dan mi kisi boskopu. Ma bifo dati, mi nanga mati disi ben lon furu, un ben tan New York. Dan un ben miti ala satra, ala freida, freida satra un miti. Bai un pikin sigara, un bai un dringi, dan un dringi. Dan a sani e bari kon. Un e prei, naki poku, un e prei. Un de dape ini apartment. Dan wan ten mi taigi a man taki, o, mi kisi ala konfo fu a grontapu, mi ben taigi a man dati altijd. Te nanga now tide yu kan aksi a man san dati. Mi ben taki altijd mi kisi ala konfo fu a grontapu. Ma a no ben de so. Ma efu a ben de so, dan a ben de wan gevaarlijk sani. No wan obia no e kisi ala obia fu a grontapu, a no kan, is onmogelijk. Onmogelijk. Dan mi kisi wan boskopu. A boskopu san mi kisi, taki mi go a Para, mi go a bose. Mi mus go teki wan sani a bose. Famiri leri mi taki, efu yu mus du, yu mus go a Para, yu mus go a bose. Dati famiri leri. Mi go a bose. Mi go a den omu fu mi. Want den man dati na ben, den omu fu mi na ben bigi obiaman. Den man dati ben de a moro bigi obiaman fu a heri pranasi. Na so a de, Fient. Dolfi Fient, un yere fu Dolfi Fient, Jules Fient. A den man dati mi e taki. Mi granp'pa tu. Anga den neef fu en. Den ben de den obiaman. Dan mi go a den man. Di un go, dan den man luku a tori, luku a tori. Dan, ya, eerste leisi mi go a den man, dan san psa. Ya, mi go a den man eerste leisi, dan un go a Overtoom. Dan wan neef fu mi taigi mi taki, luku no, un no man si du neks anga yu, te yu kon baka, kon libi na Sranan, dan yu o man sreka. Taki a bun, konfo bari na pranasi dape tu, du wantu sani dape, wan konfo bari, un no sabi san nen, yu sabi toch. Ma later dan mi kon sabi dati wan kromanti ben bari, plus a sani ben bari. Ma fosi dati, dan mi go fesi a man dati, koti wan luku. Dan a man e koti a luku gi mi, ma ini a koti san a man e koti a luku, dan wan konfo bari a mi ede, dan naki a tafra, a man bari mi, want a man ben taki law. Mi e taki fa a de, mi no e lei, mi no lei, mi no kibrikibri sani. Dan a man taki, dan san a man taki, dan obia bari a mi tapu, a kromanti bari, a kromanti bigin dyompo. Want a e dyompo, te a kromanti e bari, sorry, a e go a loktu. Dan a man taki, yere no, yu mus go a yu omu. Dan un go a pranasi. A dape den man taigi mi taki a tori mi no man seti. Moi, moi gezegd, moi gedaan. Mi kon baka, abra kon a watra, abra kon dyaso baka. Kisi wan boskopu, a sem boskopu, ma e wroko wan heri tra fasi baka. Èn mi go na wan tra famiri fu mi mma sei. Yu ferstan? Dan mi bel a sisa fu mi, dan a sisa fu mi go na a man. Kon mi taigi suma na a man na Bali, Bali, Bali Jones. A man dati koti, dan a man bigin taki dan wan kromanti de, na a man na obia, dan wan sreka tori dati. A bun. Dan te a sisa fu mi, dan mi meki wan afspraak, dan mi go na Sranan. A boskopu san mi kisi fu go na a man, ben de falek, wan moi falek boskopu, krin boskopu. Dan mi go na a man. Dan a man koti a luku, dan a man taigi mi omeni a man o kosi mi, dan a man taigi mi omeni a kosi mi, a gi mi en dati. Bika a moni ben hei. A gi mi en dati, kisi en dati. Mi de ape, mi no abi moni, mi no abi furu moni. Dan mi bel a uma fu mi, a frow fu mi. Dan a frow fu mi taigi mi taki, yere dya no. Disi na laste leisi fu gi moni. Efu a no go, dan yu dai tapu yusrefi. Mi taki no span, o go. Dan un doro, go seti ala sani, dan a man tyari mi go a tapusei. Na Lelydorp, baka Lelydorp dape. Dan un doro dape. A man taki a tan o teki kande 3 wiki so. A sreka o teki. Dan un doro dape. Dan a obia fu a man seti sani, seti sani. Mi no sabi efu mi du a kabra fosi. Mi no sabi moro. Ma kon taki a kabra ben de, a kabra kon, a pikinman kon. Dati ben moi tu. Dan a man poti mi tapu a stelasi nanga prapi ala sani. Want a man koti taki a wan kromanti mi abi. A obia na wan kromanti. Dan un poti en. Ma dan, di mi e waka go tapu a stelasi, dan mi snapu nanga wan biri ini mi anu, dan a man gi wan biri, dan mi snapu. Dan a man bigin bari sani ini tongo. Neks, neks sa. Dan a man bari kantasi. Dan obia bari, hei! A bari kon, bra, bra, broko a prapi, naki a prapi broki, ma a e taki ini en tongo, ma a taki san mi e taki mi ben ferstan. Want a man taki, taki a watra disi, san poti dyaso, even mensen, san poti dyaso, a no fu mi. A no fu en, a watra disi a no fu en, fa den kan poti so wan watra gi en. Dan a bigin taki en tongo, dan ini a tongo san a e taki, dan a obiaman taki, luku, yu kon, ma tongo san yu e taki, sma de dyaso, no wan sma no man ferstan yu. Yu mus taki Sranan tongo meki ala sma ferstan, bika te yu o wroko, te sama kai yu, den sma no man taki a tongo. Dan fa? Dan obia drai, dan obia bigin taki Sranan tongo. Dan obia taigi en taki, luku, a watra disi a no fu mi. Mi no e wasi dyaso, mi no e wasi a loktu sei. Mi e wasi soso wan fasi, tapu kraka. Dan di mi wani naki a praki broko, dan mi e taki, on san, mi poti misrefi ini paiman. Mi schijt. Mi no abi moni kba, dan mi naki sma prapi broko, ma naki a obiaman prapi broko. Mi de a law. Mi de a paiman. Dan a man saka mi, mi saka mi opo fu a tapu a stelasi, a man taki no span, taigi a obia taki no sani, wi o seti wan watra kon gi fu yu wasi. Dan a man kari mi kon, kari a obia kon, a obia waka kon. Dan a man taigi, luku no, yu doro, so du, ma fosi yu gwe no gwe, koti wan luku dyaso. Want a man wani testi a obia. Mi mama ben de dape, mi sisa ben de dape, mi nefo ben de dape, mi swagri ben de dape. San mi de mi brada tu. Dan a obia koti luku direct dape, instant. Koti luku ala sani. Taki sani. Dan yere no ya. Dan wan kampu de, wan kamra de, ma de te bakasei, na ini wan busi, na sei busi. Dan a man taki dape yu o sribi. Mi taki a bun. Yu no, so gezegd, so gedaan. Ma dan now, di mi e go, mi go nanga mi mosquito sani, klambu, ala sani. A man taki no, no pe yu e go nanga sani dati. Mi taki ma mosquito, a man taki no, yu no mus sribi so. Mi taki a bun. Dan mi go ape, faya de even, of faya no de. Ya, faya de even. Ma dati neti dan a man e gwe now. Dan ala faya e dede. Want a man no e tan ape, a man e tan a foto. Dan mi sisa de a fesi anga mi mama, anga mi swagri, ma mi de te bakasei, benga mi no sabi omeni meters de a bakasei. Dan mi wawan dape ini a busi, dan mi e yere ala sortu sani, ala sortu sani mi e yere, ala bari. Dan mi e frede, a eerste neti mi ati e go sei bika puru si mi ati e go bum, bum, bum. Frede, bika mi no gwenti Sranan. O langa mi no tan a Sranan, mi no gwenti. Dan mi e yere bari, dan wan bari e bari, a yesi wan fowru. Ma te a fowru bari, dan wan trawan e piki en, ma no wan fowru. Dan mi aksi a nen, mi sani, a man taki a bakru e bari dape. Mi taki, hè? Skreki, frede. Mi taki, yongu, a sani is moeilijk. Ma dan mi e sribi now, mi o go sribi now. Dan mi e yere wan sani e naki de trrrt na a fensre. Dan mi opo luku, dan mi si a fensre broko. Mi taki, luku wan sani dyaso no, san kan waka kon deki mi. Yu ferstan? Ma dan mi luku, a ben de wan tori, mi taki, on san. Dan yu e luku, a planga fu a sani, yu abi spasi, dan yu kan si go a doro. Mi taki, luku wan sani dyaso, san kan luku mi dadelijk, sani e grabu mi dyaso. Dan a man taigi mi taki, o neti mi opo, dan mi go na a tafra, want a seti wan tafra gi mi. Ma dan sondro dati mi sabi, mi e wiki neti, a obia wiki mi. Dan a obia taki mi go sidon fesi a tafra, mi e go fesi a tafra, mi e sidon, mi e luku den sani moi, mi e weri den sani, a man taki mi weri den bui. Dan mi e weri den bui, want a man sreka den bui, dan mi e weri bui. Mi poti den bui. Zo gezegd, zo gedaan. Dan un de ape, dan a man kon, dan a man kari a dyaini. A dyaini fa a man waka kon. A man sreka wan sani, a dyaini mi waka kon tu, sreka sani. Ala sani. Dan baka dati dan a man go, dan mi ben bigin wasi watra. Ma mi no ben wasi furu watra. A no ala dei mi ben wasi watra. A no ala dei. You know, leki fa den man e taki wasi bijna 30, 40 watra. No, no, no. Srefsrefi. Ma mi o gi wan tori even. Di a kabra kon, wan kabra, di a kabra kon, a kabra taki san ben psa, sanede na a, fa den kari en, a kromanti ben kon a fesi. Omdat san, sma wasi, den sma wasi mi, a famiri fu mi, wasi mi, den wasi a kromanti, pusu a kromanti kon a fesi. Den pusu a kromanti kon a fesi, mi no sabi sanede du dati, mi no taki, ma mi no sabi sanede du dati, omdat sanede a no san ben de. A dide dide, wan fuka ben de te mi e bari sonten, sonten, dan yu e si dati tu sani e bari, tu tongo mi e taki. Verstaan? Dan mi e go sribi, a tweede neti mi e go sribi, dan mi e yere wan leba e bari. Dan mi e wiki. Fosi mi go sribi mi e yere a e bari. Mi taki, huh? Dan mi e frede tu, want yu no sabi. Want a presi, heri presi dungru, a heri presi dungru, efu yu kon a dorosei a dungru, yu no man si a no. Heri presi, want a dati a wan busi presi. Dan san psa now, dan a obia now taki nanga mi, taigi mi taki yere, yere no, te yu yere a leba e bari, arki bun san a e taki. Dan mi taki a bun. Dan tamara fu en, te a neef mi e gwe, toch? Dan fa a man gwe so, baka 2 minuten a leba e bari kon. Bum, bum. Dan mi arki. Dan a leba e taigi mi taki, go sribi, yu kan go sribi now, mi doro. Mi taki, oh, na dati. Dan mi e bari en odi, taki odi, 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 grani, lespeki fasi. Ala dei mi ben du a sani dati, mi ben bari en gi en. Dan mamanten fosi wan fowru bari, a dei opo, dan a man e bari gi mi taki, mi e gwe. Dan mi e bari gi en, dan mi wiki kba, want mi wiki, mi no sabi, mi wiki, a obia, den konfo e wiki mi bepaalde yuru. Ini a neti, mi e wiki, ma mi no abi aloisi. Ma san ben psa nanga mi tu. So wan mi e wiki, dan so wan mi e teki wan kranti fu leisi fu puru mi ede fu no denki san e psa lontu, want a so bari yu e yere, i de a busi, soso busi, wan soso frede, want mi ben frede. A no wan fasi, mi ben frede. Dan mi e leisi kranti, neks mi no e si, ma mi leti wan kandra, want mi no e go sribi sondro kandra, want mi no wani sribi na dungru, dan mi e leisi wan kranti, so dan mi e leisi kranti. Dan te mi leisi moi, dan mi e poti en na wan sei, dan mi e go sribi. So gezegd, so gedaan. Dan mamanten dan a leba e taigi mi taki, yu kan go, yu kan go, mi e gwe now, mi e si baka tamara. Mi e si baka later. Zodra a gwe, dan mi e yere fowru e bari, dan a dei e krin. Mi taki, oh, oké, moi, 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 moi tori. Dan te bakadina, want meestal na bakadina a obiaman disi e wroko, tegen te a so e suku bigin go a dongo. Wi e wroko moro neti yuru, e wroko moro furu. Èn na so mi e wroko tu. Mi e wroko bakadina kon bakadina, mi e wroko mamanten, mi e wroko mamanten, dat betekent a wroko druk of a musu du esi of bika mi no abi ten. Dan mi kan bigin wroko sani. Ma meeste geval na neti mi e wroko. Bakadina kon miti neti. Mi lobi neti. Dan so gezegd, so gedaan, te a man kon, dan wi e wasi, dan wi e taki, dan kande, dan a puku, dan mi o gi wan tori fu a puku fu mi bari kon. A eerste dei fu a puku mi bari kon. So wi e si now, a kabra kon, a tyiman kon, a obia kon, a kantasi kon. Toch? Yere ya, dri nomo de. Nownow, a kabra, a tyiman, a kantasi. A dyaini doro. Dan na ingi kon. Un go na wan ingi bon, ingi a kari ingi no bon, kon go na wan ingi, wan ingi tyen bon. Dan un go dape, dan ingi fu mi bari kon. A no bari tranga, ei, no, a taki, ei, mati, fa un de, taki so. Yu ferstan, a taki en tongo. Dan na puku kon wan tra dei. Di a puku kon, dati ben de wan gevaarlijk sani, wan lafu, mi o gi unu en. A man taki sidon. Dan mi sidon. A obia taki sidon, a obiaman taki mi sidon. Dan mi sidon. Dan a man e bari, a man e taki a sani, a man e taki, a man e taki, a man, a konfo fu a man kon, a kantasi kon e drai, dan a man bigin taki sani. Dan san den man du? Den man seti a tori san mi no sabi. Dan mi ben abi mi sisa, mi sisa, den neef fu mi, mi swagri san mi denki, mi brada. Mi no sabi suma moro, dan den ben sidon so, so na mi fesi, dan mi sidon so, dan mi ben luku den. Ma dan a neef fu mi go na mi baka, no, a neef fu mi ben de na mi fesi, a obiaman ben de na mi fesi. Dan a man taigi wan yongu boi ben de, dan den man lusu wan pagara, tron wan pagara na mi tapu. Dan pagara kon na mi tapu, dan mi dyompo, dan a obia, a apuku bari, hoi! Dan a dyompo go na mi obo, na mi neef, na obiaman. Dyompo go na en fesi. Dan a saka, dati ben de. A bari kon gewoon so, hoi, dan a waka go. Dan a saka. Ma di den sori a bambol, ala sma lon. Ala man lon, bru, bru, bru. Tron duku, bru, kasa bom, a man pagara den man sutu. Brrr, den man lon, brrr. Dan mi dyompo bari. Dan a apuku bari kon. Di a apuku bari kon, a apuku no taki, a bari kon gewoon, brrr. Dan a bari odi, dan a saka gwe. Dan ben de a sani ben kaba. Ma dan a dei dati, later, dan mi nanga a obiaman ben de na fesi, dan wantu tra sma ben de ape ben du sani tu, dan den wan boi nanga wan dame, wan meisje, go a bakasei, ben de a bakasei. Dan now, a obiaman nanga mi e yere a sani san mi e taigi san e bari, dan wan e bari, a trawan e piki. Dan wi yere dati bari, e bari. No, a no dati ben bari, un ben prakseri na wan leba e bari, ma dan un arki bun, dan ben de wan bakru ben bari na bakasei. Na yere wan tra presi. Dan di den waka kon now, dan a bakru kon leti ondro pe un ini a tenti pe un ben de ben bari. Dan neef mi taigi a obiaman taki, a sani disi no e doro so fara, kon de so, a no sabi san e psa. Dan a go, dan a du wantu sani, dan a sani gwe. Ini a heri ten dati, dan a man taigi un teki blaw go sribi nanga blaw, dan go sribi nanga blaw, mamanten un mus ben gi en baka. Ma dan dati san noti noti no sa moro. Dati na ala den konfo san bari. Dan ben de ape kba, bijna un e go ini a tweede wiki so, dan a obia fu mi kon taigi mi taki yere no. Titi kon taigi mi taki yere no. Un kba dya, un kan gwe. Fosi a tweede wiki kba, a taigi mi taki, Titi taigi mi taki, yu kan gwe, un kba. Un kan du ala sani go doro. Ala sani de kba, un kan gwe. Dan mi no taigi a neef fu mi noti san mi yere. San a obia taigi mi. Mi no taigi en, no. Ma fosi dati, dan mi noso ben kon so srapu dati mi e doro son presi, mi e snapu, dan mi e bigin smeri sani. Yu abi geur. Konfo abi geur. Dan mi e smeri, dan mi e lafu. Dan mi sisa ben de ape, dan mi sisa aksi mi taki, no, yongu, san yu e lafu? Mi taki no, mi no kan taki. A taki a san kon, mi taigi en taki no, mi no man lafu. Omdat san ede, leki fa mi taki, a no ala sani san yu e smeri, san yu e yere, san yu e si, yu mus taki. Verstaan? Dan mi no ben man taigi en san mi e smeri. Verstaan? Dan mi libi a tori, dan ala bari mi e yere, ala san mi e yere, mi yesi kon srapu zodanig, dati ala pikin sani san de a lontu, mi kan yere. Ala sani mi e yere. Verstaan? Dan kon un taki a woensdag of a vrijdag, dan a man tyari den wantu prolo gi mi, san a obia wani, a obia ben aksi. Dan a man tyari den kon, dan a man taki tamara o de a laatste dei. San mi denki a ben de wan vrijdag of satra. Dan un e si tu, te un e si tu taki a sreka no e teki langa. No e teki langa srefsrefi. A no e teki 3 wiki, a no e teki wan mun. A kan teki wantu dei, dan a de kaba. Zodra, bika efu wan fuka de, dan te a fuka dati kmopo, dan a sani kaba. Te a obia doro srefi, a obia fesiman doro, dan ala sani kaba. Èn te a kabra doro tu, dan meestal fa te a kabra doro nanga a pikinman, dan a wroko fu yu seti kaba. Dan a wroko fu yu de na fasi kaba. Dan un si toch san psa dape. Mi si kabra, pikinman, o, wan sani ben kon ete, wan konfo doro ete, mi fergiti. Dan a man kari a fodu. Dan a man kari a fodu. Dan a man kari a fodu, a fodu fadon, brop, tapu a doti. Mi fadon a doti, badap. Mi no ben man beweeg. Mi de ai, mi e si ala sani, ma mi no ben man beweeg. Dan a man poti wan eksi tapu a gron. Dan a man du wan, taki wan sani, dan mi kroro, leki wan sneki. Dan mi go nyan a eksi. Di mi nyan eksi, dan mi opo snapu. Dati. Dan yu e si dape, kabra, tyiman, apuku, fodu, a kantasi na obia, nanga a ingi, efu mi abi en bun, waka doro. Dan de rest, ala sani kon, a watra ingi, dan a watra ingi ben kon, a busi no ben, nee, san ben de, a busi of a watra ingi? A busi ingi, na busi ingi. Doro. Ya, busi, a watra ingi no kon. Mi no si a watra ingi. A watra ingi kon later di mi kon na oso. Toch? Later, ala den tra konfo san de now, waka kon. Daarom mi e taki altijd, te yu go a obia tenti, go sreka, a no ala den konfo yu o si a dei dati. Ini a sreka ten. A laatste dei san mi o gwe, a manten, a leba, bari, odi, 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 grani lespeki fasi, mi e gwe, mi e gwe, mi e gwe, mi e bari odi, mi e bari odi, meki ala sani waka bun anga yusrefi, mi e bari odi. Want a leba ben de na leba fu mi. A no leba fu a presi. No, mi leba ben hori wakti gi mi. Verstaan? Na mi leba, a no leba fu a presi. Na mi leba hori wakti, ben hori wakti gi mi. Ben luku dati ala sani go bun nanga mi. Ma wan sani ben de ete, san mi no fergiti fu taigi unu. A obiaman taki, want mi sabi dape fu du wantu sani. Dan a obiaman taigi mi taki mi opo 12 yuru a neti, go teki a sapi, go wasi en. Dan a man taigi mi dati mi skreki, want mi taki 12 yuru a no wan bun ten. Èn a presi dungru. 12 yuru ten, fosi 12 yuru kon, dan mi wiki, dan mi opo. A taki, o, fa mi o du ya? Mi opo a doro even. Dungru, yu no man si san srefi. Mi taki, o, san srefi, san, fa mi o go? Dan obia taki poti den sani, poti den bui, poti yu prodo. Dan poti ala mi prodo. Dan mi teki wan, mi taki, o, mi o go na wan flashlight, want mi no man si. Mi teki a flashlight, mi opo a doro, mi waka tu step. A obia taki go inisei, go poti a flashlight. Go poti a flashlight. Yu no mu go nanga a flashlight. Go poti, go so. Mi taki, san, luku a sani dyaso. Dan mi opo a doro, dan mi go. Wan stap san mi e meki, kan yere a ede doti e seke. Budum. A so a mi e waka tapu a doti. Budum. Dan mi doro na wan presi, doro. Want mi sabi de tan a fesi. Dan mi doro uit a presi, uit a kampu fu mi. Dan a obia taigi mi luku dape, taki odi. Dan mi luku, ma mi no man si noti. Ma mi sabi wan sani dape. Dan a man taki luku go a fesi, taki odi tu. A leba ben dape. Dan mi taki a leba odi. Dan mi luku so, dape wan konfo ben dape, wan sani dape. Dan mi taki odi tu. Dan mi go teki a sapi. Dan mi go du san mi abi fu du, wasi en moi so, dan mi gwe baka, dan mi go inisei. A tamara fu en, mi sisa e kon taigi mi taki, no, yu si a oso abra na yu dape, a taki a kamra dape, mi taki ai, a taki wan sma ben dede dape, mi taki san psa, mi taki yu e gek no, mi taki fa yu e taigi mi so, yu no man wakti te mi gwe no. Brada, dati taigi mi, ala neti mi e frede. Prakseri bo si a yorka fu a sma dape. Ala neti, ala neti mi e frede. Ma dan later a mi opo, mi prakseri, ah, na rotzooi. Yu sabi toch, mi prakseri, mi abi obia, obia de nanga mi, mi no abi mi de nanga noti. Ma ini a ten san mi dape na den sma, na kampu, a no ala dei mi ben wasi. Sonten, èn a no taki na dri, fo tobo mi e wasi, no. Na wan tobo, wan watra. A man taki wasi so, dan mi wasi. Te a man kon, kande un gi tori gewoon, of un taki sani, ma a no heri ten sani e pasa, a no heri ten, a no taki fanafu mamanten, watra yu e wasi, watra yu e wasi, watra, watra, watra. No. Èn di mi kba, a laatste dei, un brasa, un seki anu, èn a man gi mi den prodo, mi teki mi sani, ala sani, mi gwe, mi kon dyaso, di mi kon dyaso, sani bigin bari na mi ede baka, konfo bigin waka kon. Sonten, sonten, wan waka kon, wan fu den ben waka kon, mi srefi dan mi de gewoon dyaso, fa mi de, dan mi de dyaso, dan gewoon wan konfo bari na mi ede, dan mi no sabi, dan mi e go inisei, dan mi e go aksi suma na konfo, èn taki nanga konfo fu kon sabi. Wan konfo waka kon, a teki mi wan heri wiki fu kon sabi suma na konfo dati. Omdat sanede, a fasi fa a konfo kon, a kon ogri fasi. Èn dan mi ben si en leki wan ogri sani, dan mi taigi a obia fu mi, taigi Titi taki luku, Suma na a konfo disi? A no piki mi. A no wani piki mi. Suma na en? Mi taki mi o seni a konfo disi gwe, mi o go sroto en, un go sroto en. Want a no kan kon, a no wani taki nanga mi. Dan seibi dei langa. Mi krudiri, mi krudiri, ala dei mi e kon na dofo, ala dei, ala dei. Dan Aisa bari kon, mi kon kon wan dei. Dan Aisa bari, dan Aisa krei. Aisa taki fa yu e du so? Mi taki fa? Mi taki mi no sabi suma na a konfo, a konfo no wani taki. A taki yu no mus go so, bika na a konfo yu mus kari en baka, a no wan ogri sani. Dan mi taki a bun. Dan mi go kari a konfo, ma a konfo dati e waka nanga wan mati. Mi no kari a konfo nen. Yu ferstan? Mi no man kari a konfo nen. Dan a konfo dati, a mati fi en waka kon. Dan a mati kon taki suma na a konfo. Suma a kari a mati fi en nen. Dan di a kari a mati fi en nen, dan mi kari en kon tu. Kari en kon baka tu, meki a kon. Dan so un tron mati, a so mi kon sabi san na a konfo dati. Want a kon wan fasi leki wan ogri sani, want a ben ogri, a no na wan falek ogri kon, a no wan ogri konfo, ma te a makti, ma te a kon, e kon wan fasi san a skin fi yu, efu yu skin no de na bun, no, yu tranga, yu no man hori en. Ferstan? Dan a konfo dati, un no neem mi kwalijk mi no kari, oké, ma Titi taki mi no kari a nen. Mi no kari a nen. Dan a dei dati, dan mi kon ferstan. Dan dape wi e si taki, te wi e go a obia presi, toch? Fu kon sabi te wan, efu obia o daai yu skin, efu yu a trutru obia, a o bigin fanafu pikin. O bigin na fanafu pikin fu bigin freiri yu. Èn dan yu o bigin, ini a taki san yu e taki, dan yu o sabi tu taki, yu no sabi, ma yu o taki sani, ma dan later yu o kon sabi later taki, ei, daarom mi ben taki so, daarom mi ben taki so. Ma yu no taki, daarom son sma kan sabi, son bigisma, son mma, son p'pa, son omu kan taki, kan sabi te wan konfo na de na sowan sma, sowan sma. Èn sonten, sonten, son, leki fa mi taki, den man e taki, yu mus go na yu famiri altijd te yu abi problema. Ma mensen, mi o taigi yu taki wan sani, a no de so. Yu no abi fu denki taki yu musu go na famiri fu yepi yu. Ma o de moi te yu go na famiri, dan famiri de opo fu yepi yu, ma no fu tai yu. Te mi taki tai yu, na no du law sani nanga yu. Verstaan? In meeste geval, famiri e dyarusu te den yere wan trawan abi wan obia, of abi sowan konfo, èn den no abi en. Èn dati de, dei in dei uit, a de ini ala sma a sani dati. Sma e dyarusu fu nonsens, omdat sma e denki taki den kan teki wan konfo puru fu yu anu èn gi wan trawan of teki en gi ensrefi. Ma a sani dati no kan sa. Yu no kan teki san nana tata seni kon gi. A no kan. Helemaal niet. Helemaal niet. Tide mi sidon, mi kisi leri fu na obia fu mi. Mi no kisi leri fu no wan sma. No, no, no. Libisma no gi mi leri. Srefsrefi. Ala sani san mi e du, ala sani san mi e taki, na fu den obia, a nana tata, lespeki fu en. Lespeki fu en, bikasi yu e yere furu sma e taki den teki leri fu granma, omu, tante, disi. Ma mi, no wan leri mi no kisi fu no wan sma. Mi kisi leri san den meki mi du, san den meki mi taki. Èn ala den tra konfo san waka kon na mi, mi no sabi omeni mi abi, maar den de, san 10 konfo mi abi. Verstaan? Èn efu wan de moro mus waka kon, den waka kon, want sanede, efu wan sma waka kon na mi, dan a abi wan konfo san mi no sabi, èn san mi no e taki a tongo, dan mi no man yepi a sma dati. Oké? Ma iniwan sma san e kon, e bari, mi o man taki en tongo. Omdat sanede, ini a furu tongo ini a konfo. Wi na Sranan kon poti en so. Omdat sanede, a konfo, yu abi Kromanti, yu abi a Lowangu, yu abi a Apuku, yu abi a Fodu. Verstaan? Èn san yu abi moro? Mi no sabi moro. Ma ini a furu. Verstaan? En daarom, A de so tu taki, efu yu na wan obiaman, yu altijd musu sabi wan sani taki, efu wan konfo waka kon na yu fesi, want luku mi, efu wan konfo waka kon na mi fesi, a no trobi sortu konfo, o no man kori mi. O no man kori mi srefsrefi. Omdat sanede, de meeste konfo e bari tapu mi koko. Mi no e taki ala den konfo, arki bun, de meeste konfo e bari tapu mi koko. En de meeste tongo mi man taki. Verstaan? Mi no man taki en gewoon. A Kromanti mi kan taki gewoon brr. A no de na mi ede mi kan taki en. A de na mi, ma a no e bari, no bari. A Kantasi, dati na puur open mi kan taki en brr. Want a de altijd eenmaal 24 uur. Alamala, eenmaal 24 uur. Mi kan taki en gewoon. Verstaan? Efu yu kon, yu bari mi, yu bigin taki ingi, mi o seki mi ede, dan a konfo taigi mi taki na wan ingi dyaso, dan mi o taki a ingi. Efu yu kon prei taki wan tra sani, dan yu wani taki wan tra sani nanga mi, dan mi o taigi yu taki mi tapu. Efu yu kon yu taigi mi taki yu na wan Apuku gado. Toch? Ma di yu waka na a fesi taki a Apuku gado, dan yu e taki kriyoro nanga mi. Dan mi o taigi yu direct so taki luku, yu taki a Apuku gado, mi wani yu taki na tongo nanga mi. Dan te yu no e piki mi, dan mi o taki a Apuku tongo nanga yu. Dan te yu no e piki mi baka, dan mi o taigi yu taki yu e lei. Sowan fasi, te yu de na bangi, yu sidon, yu sreka na fasi, dan no wan konfo no kan waka na yu fesi dan kori yu. Efu a kori yu, dati betekent wan sani no de bun nanga yu konfo, nanga goro fu yu. Wan sani no de ini en san yu mus abi fu wroko, a konfo no de san bari na yu fesi, yu no abi a konfo dati. Dan yu no kan taki dati yu o du wan sani gi a konfo dati. Want yu no man ferstan na konfo. San mi wani taki tide, mensen, a sreka fu mi, a waka so, ma tra sma sreka kan waka tra fasi. Verstaan? Tra sma sreka kan de na wan dei of tu dei nomo teki. Want ala obia e waka nanga en koni kaba. Ala konfo e waka so. Ala konfo e waka nanga en sreka kaba. Den sreka kaba. Alamala. Alamala. Te yu e taki yu o go sreka na obia fu yu, dan dati e taki yu e go luku, pardon, èn go si sortu konfo dape, èn fa a konfo sidon. San de ini a goro, san e kon na dorosei, san de kaba. Dati yu e go du. San a konfo kan de wani, di a ben bari kaba na fesi, den prodo fu en, san a wani, san a abi wani, dan a o sori den prodo dati. Èn te dati sani dati psa, dan a klari. Èn zodra yu sreka, zodra na a, fa den e kari, zodra a kabra doro nanga tyiman, bika den na a fesiwan, kon no taki fesiwan, ma den na a fesiwan san yu e bigin. Yu musu bigin. Yu no kan abra, yu kan go na a basi fosi, ma yu musu waka go, yu no kan go na a basi, dan yu go na ingi, no, no, no. Yu musu waka go miti den man dati fosi. Den tu man dati yu abi fu waka. Yu abi fu si den man dati, yu no kan gwe. Yu no kan taki, ai, a sreka kaba, ma yu no si a kabra, yu no si a tyiman. Omdat sanede, kon taki disi, omdat sanede, efu wan sma waka kon na yu tapu nanga wan yorka, of kon taki so, ya, efu wan sma waka kon na yu tapu nanga wan yorka, of kon taki wan sani de ini yu, san yu no sabi, dan kabra mus kon fu kon taigi yu. Efu, te mi taki ini yu, kon taki wan fromu de, dan na kabra waka kon, of a aisa waka kon, o kon taki ini yu goro san e psa. Èn efu wan sma waka kon nanga wan bakru kon ini yu, na yu, dan yu no man si na a bakru fu yu, no man si a tra bakru. Dan yu klari. Omdat sanede, na bakru, yu no, kande a bakru no e bari, a no de na yu ede srefi, ma a bakru o bigin taigi taki luku, o bigin taki direct tu, ei, luku a sani san dape na so wan sani, so wan sani, titi o taki kande tu, na so wan sani, so wan sani. Èn efu a bakru fu yu no de, dan a bakru o si taki, ei, bo kisi den dyaso gevaarlijk. Want den eigenschappen san a man abi, yu no sabi. Ma a bakru fu yu sabi den eigenschappen fu en. A bakru o taigi taki no, sani dape na so wan sani dape, so wan sani dape, yu no. Èn o sori taki luku dape, luku dape. Ma te yu no abi en, dan fa yu e du? Yu no man du noti. Yu no man du noti. Èn meeste geval, te sma e taki abra tyiman, den man lobi taki abra a dyumakama. Ma dati na, mi no sabi pe den man e kmopo nanga wortu, kande den prakseri na wan bigi bigi sani, te den taki a dyumakama. No, na wan law sani yu e taki dape, want dati sanede, efu yu abi ferstan fu wan dyumakama, dan yu no taki noiti, yu no taki abra wan dyumakama. Noiti yu o taki abra wan dyumakama. Noiti yu o kari en nen. Of dati te yu kari en nen na fa den taki en. Yu afrontu en kaba. Yu afrontu en. Want yu o kari en fu wan sani san no dati srefi. Dan yu afrontu en. Want a man dati de helemaal tra fasi. Son leisi den man e taki wan tyiman na wan apuku. Of son leisi den man e taki apuku na wan tyiman. Nee mensen, a sani dati no de srefsrefi. Srefsrefi, a no tru, a no tru, a no tru, wan apuku na wan apuku. Èn son sma e taki, yu kan drai wan, yu kan meki wan tyiman tron a dyumakama, of yu kan meki wan dyumakama tron wan tyiman. Yu no kan meki no wan konfo kenki. A eigenschap, a maniri fa wan konfo de, na so a o de. Neks, neks. Neks, neks. Èn un sabi wan sani, son obia no abi furu fanowdu fu de. Na fasi fa a e sreka. Dati na heri sani. A fasi fa a e sreka, want ala obia e sreka na en fasi. Wan obia kan mu taki a wani go a mindri busi, go sreka, a dape un mus go wasi en, a dape un mus go du ala sani. A no de a krin. Wan obia kan taki a kan go a ini wan boto, un mus poti en ini wan boto, dan a go sreka ini wan boto. Verstaan? Èn mi o taigi wan sani. Sonten, sonten, a dyesi taki, kon poti en so. Son libisma, na san sma e poti ini trawan ede, a manipulatie, taki na so a mus de, na daarom yu mus wasi somen watra, a daarom yu mus du, yu mus bai. Ma mi o taigi wan sani. Te yu kon tapu prodo, kon tapu gudu, keti, linga, toch? Bui. Sonten, sonten wan obia kan taigi yu abi kande tu of dri sani. Toch? Èn kande te a taigi den sani, yu abi den kaba. Na san, omdat sanede, un mus sabi wan sani. Te wan obia e taki wan sani, a no wan nyunsu gi yu, omdat sanede, yu sabi. Yu sabi dati yu ben abi den sani, yu si den sani si, of yu ben abi den, of yu lasi den, of wat. Ma dan a o kon taigi yu taki, pe den sani de, disi dati. Ma a no kon taigi yu taki yu mus bai wan heri bari nanga, o taigi yu taki yu mus abi feifi linga, yu mus abi tu bereketi, yu mus abi tu bui na yu anu, yu mus abi bui na yu futu, yu mus abi bui, ala sortu sani. Nee. Den sani dati, toch, na yusrefi sabi oten yu mus abi den sani, dan konfo kon taigi sonten, meeste sani den konfo e taigi kaba. Daarom te wan obia e kon taigi taki yu mus bai so, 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 toch, ala den sani bai, owru, ala sortu owru, ala sortu sani, dan yu mus aksi yusrefi taki, ei, wakti. Ala den sani disi, na so, na so, na so, na so. Efu yu abi moni, efu yu lobi den sani, yu kan bai. Mi no taki yu no mus bai. Efu yu lobi den, yu mus bai. Ma te yu e bai, yu mus sabi taki na fasi fa yu e poti a yu skin. Èn na fasi fa yu e firi te yu e weri den. Want sanede, a sani de so moeilijk sonten, sonten. Wan lo sma e taigi sma fu bai omeni sani, dan a moni san yu e go du den sani disi, yu kan ben kan bai nyan poti ini yu bere, furu yu bere, èn dringi san yu mus dringi, yu smoki sigara. Yu verstaan? A dati mi e taki. Ma san mi wani taigi unu abra mi tide over sreka, fa mi teki mi sreka. Omdat sanede mi e taki altijd over fa obia de, fa obia e sreka, now mi taki abra mi dati tide, un yere fa mi sreka waka. Mi sreka no waka wan bigi, bigi, bigi. Èn fu taigi unu tu, mi wani prei, ma mi no abi moni. Maar a obia fu mi, den konfo fu mi, no e pusu mi, no e taki taki yu mus prei. Di mi de na obia tenti, a obiaman no taigi taki yu mus go prei. Ma san di de, yu e si ala sma wani prei, wani prei, wani prei, wani prei, san yu e prei fu? Yu mus sabi san yu e prei. Verstaan? Yu sabi san yu e prei. Efu yu abi a moni, yu kan prei, mi no taki yu no prei. Ma te yu e prei, altijd yu mus sabi, efu yu o prei gi konfo, dan yu prei gi konfo. Ma efu yu o prei gi libisma, yu e prei gi libisma. Want a tu sani de, son sma e meki a vergissing, tak' te den taki den o prei gi konfo, dan den go teki den blengblen. Den bling, bling, bling. Yu sabi toch, den bling, bling, bling. Pe den meki taki trompet, den meki naki, den meki nanga gitaar, den meki nanga orgel of fa den kari den piano's. Den sani dati na blengblen. Den sani dati na fu libisma. Den man dati, den sani dati, suma lobi den sani dati, na tyiman, bakru prei. Dan yu kan naki den sani gi a bakru, dan a bakru breiti. Dan a lobi en. Ma te yu e prei gi konfo, yu mus naki dron toch. Yu no abi dron. Want mi o taigi wan sani. Efu un go denki even rustig, toch? Den sani disi, gitaar, ala sortu sani, no ben de bifo. Èn un sabi wan sani tu. Bifo, na singi den man ben naki, leki fa den man ben naki den sekiseki fu den. Den ben naki tapu tiki. Pap, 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 pap. Te den man e kari konfo, a singi, of den man e naki tiki. Klop in de handje. Dan now, te wi e waka taki, sma e taki yu abi wan obia, yu mus sreka. Dan yu srefi mus sabi efu a sani de, èn yu o firi en tu. Èn yu o kisi a boskopu. Yu o kisi a boskopu tak' yu mus go, yu mus go a kondre, yu mus go du so, yu mus go du so. Ma yu mus sabi fa a boskopu, want a boskopu mi ben de gevaarlijk furu. A no ben furu, a ben de wan tyin boskopu nomo. Yu mus go a kondre go teki wan sani. A tweede boskopu san mi kisi, yu mus go a yu tante go teki wan sani na yu tante a bakasei. Want mi ben tan a Pontbeiti, dan bakasei mi tante ben tan. Èn mi tante, mi neef e tan dape tu. Dan a obia taigi mi taki, dan ini a boskopu dan mi e si, mi e go tapu a dan, mi de tapu a dan, obia de na mi skin. Dan mi e taigi mi mama, dan mi mama e taigi mi taki, mi e taigi mi mama, dan mi mama aksi mi pe mi e go. Dan mi taigi mi go a bakasei, mi go a mi tante go teki wan sani dape. Ini a fosi boskopu, mi e dren, mi e si, mi e sori mi, a no dren, mi e si, mi de a bose, mi e teki wan sani a bose. Verstaan? A so yu o sabi te yu mus teki sreka. Ma no gewoon taki wan obia waka kon, dan obia taki, ai, yu mus sreka, yu abi Apuku gado, yu mus sreka Apuku gado. Ma te a obia taigi yu sabi, yu o sabi, want a obia bigin taigi yu wantu sani san yu si kaba. San yu si kaba, èn den sani san yu si, na dati a obia o taigi tapu fa a poti, a pisi tori dati, a so yu o sabi fa yu mus sreka, dati yu mus go teki sreka. Èn ini a ten dati, yu o si a wakaman fu yu, yu o si a tyiman, yu o si a langaman kande, kande. Yu o si en wan fasi, ma kande sonten yu no sabi dati na dati yu e si. Want den sonde konfo o sori densrefi openlijk gi yu. Na Kromanti o sori son leisi. A no son leisi, moro furu Kromanti lobi sori. Ma na so yu e sabi taki fa yu mus waka. Yu mus luku, yu no fergiti yu boskopu, dati na belangrijk sani tu. Want den boskopu san mi taigi unu, te nanga disi tide mi sabi den helemaal. Verstaan? Èn ini den boskopu dan yu e sabi tu taki, ei, wakti. Na san o go so, san o de, san o de. Want son leisi yu e si taki yu e dresi sma. Yu kan si sani, yu e si sani. Gewoon plotseling ini yusrefi yu kan wan presi sani e psa, yu e bigin du, du, du sani gi a famiri of so, so, so. Ma yu e du en gewoon omdat yu no sabi. Ma sma no e taigi yu tu, èn dati na wan sani san e psa furu, hè. Famiri toch, den man taki famiri e krutu èn blijven de tan. Ma son famiri, a no son famiri, son famiri, den lafu, den taki nanga yu, ma ini den ati, èn daarom un sabi wan sani, a sani famiri, mma, p'pa, brada, sisa, sisa disi, a sani dati un puru uit un ede son leisi. Omdat san ede mi e taki dati, un mus denki wan sani. Yu na wan libisama, yu brada, yu sisa, yu p'pa, yu mma, brada, nicht, tante, omu dati na libisma tu. Èn un sabi taki libisma abi someni karakter. Libisma de wan ala sortu fasi. A no trobi suma na yu. Un ala sma na libisma, Èn ala sma libi, ala libisma e abi eigi denki, e denki tra fasi. Èn tra libisma e suku manipuleer tra libisma fu kon na san den wani kon, san den wani meki. Èn daarom un mus sabi altijd te wi e du sani, te a e kon tapu ini wan sani, un mus altijd prakseri taki a wan libisma. A kan furu, a kan kiri, a kan lei, a kan du ini wan sani, a kan de bun. Ma no mus denki taki, ei, na mi famiri, a o waka go, na a o go bun. No, un puru ete. Daarom, un mus sabi altijd, te wi e waka go na konfo, go du konfo sani, un no mus bribi, poti ala un bribi ini a obiasma èn ini a famiri. No. Un poti a bribi ini yu èn na Tata. Nanga ala den konfo fu unu. Daarom un ai mus opo altijd èn luku fini san e psa. Èn altijd yu no mus tapu yu mofo, yu mus taki. Want unu, un lobi tapu un mofo, un no lobi taki. Winsi wi e si, of winsi wi e firi wan sani, wi e prakseri altijd, ya, na neef fu mi, oh, ya, na omu fu mi, ya, no, no, no. Na wan libisma. Na wan libisma. Èn un mus sabi libisma de in staat fu du ala sortu sani. Dan un no kan libi den sani na zomaar. A no trobi efu na konfo sani, winsi sortu sani, yu mus altijd de tapu yu hoede. Yu mus altijd, yu mus luku bun. Yu mus altijd, yu mus denki. Èn yu mus waka nanga yu firi. Èn te yu lobi yusrefi, dan a waka. Ma te yu no lobi yusrefi, èn yu no sabi suma na yu, dan yu o de nanga degedege. Èn de nanga degedege, a kan tyari problema. Daarom mensen, un mus abi wan denki ini un ede. Libisma na libisma, a no trobi suma so libisma nen. Te yu yere famiri e taki, un no go na wan presi, un kon na mi, un kon na famiri, meki famiri. No. Poti a sani na wan sei. Yu kan go luku san famiri, fa famiri sidon. Kon taki a obiaman, fa a de, yu kan luku. Ma te yu go, yu mus de tapu yu hoede. Yu mus arki san a man e taigi, èn fa a man e wroko. Anga luku san, anga sama, anga san a man e wroko. Want daarom mi ben taigi un bana van tevoren. Te un doro na wan obiaman, toch? Un mus aksi a obiaman sortu konfo yu e wroko. Anga sortu obia yu e wroko. Suma na a basi. A man no kan taigi yu, of a uman no kan taigi taki, no, yu no sabi Freposo. Te a man taigi taki yu kan waka gwe. Dati betekent a man no e lespeki yu. Klaar, kijk. A obia sama no e lespeki. A no e lespeki bika a mus taigi anga sortu obia yu e wroko. A no trobi anga sortu sweri yu e wroko. A no trobi anga sortu obia yu e wroko. A mus taigi. Efu a no wani taigi, yu waka gwe, taki no, mi o gwe. A no kon taigi taki yu mus kon na mi basi. No. Fa a obia nen. Yu ferstan? A no kon taigi taki, no, yu no sabi noti of yu kon na mi gewoon basi of kon na mi papa of kon na mi disi. No, yu a no man p'pa, yu a no man granmama, yu a no man omu, yu a no man tante, yu a noti fu a man. Yu taigi a man gewoon plain. Fa a obia fu yu nen. Bika te mi sidon na yu fesi, mi wani sabi suma sidon na mi fesi. Mi wani sabi suma e luku mi. Want te yu o kon, yu o kon taigi mi mi abi wan kromanti, yu o kon taigi mi mi abi wan apuku, ma fu sanede yu no man taigi mi sortu obia yu abi? Un ferstan toch? Want na so a musu de. Èn so a musu de, un no frede. Èn te yu abi na leiding, want yu de a leider. Want yu na, yu waka nen, yu de a leider. Bika a man na en basi, yu na yu eigi basi. A man no kan prei basi, a man no kan prei basi gi yu. No. A no kan prei basi. A kan taigi taki yu kan waka gwe, dan yu waka gwe. Ma a no kan taigi taki yu mus sidon, yu mus du so, du so, du so, du so. Dan a no kan taigi taki fa a tori fu en sidon. No. Srefsrefi. Daarom den a brada disi aksi mi taki, brada Gino, yu kan taki abra fa yu sreka sidon? Mi taigi mi, ya, zeker. Mi aksi a obia, a obia taki ya, yu kan go taki. Verstaan? A so a mus de, mensen, a mus de, a no de wan moeilijk sani. Ala sani, a no wan sani fu kibri, neks no mus kibri. Omdat sanede, te wi e kibri sani, dan wi e kibri unsrefi. Verstaan? Èn dan sma o abi wan sortu degedege nanga yu. Yu sabi toch, den no vertrouw yu, want yu no de krin nanga den. Èn san mi taigi un abra mi tide, na so a waka. Mi sreka no teki tu wiki. Verstaan? A no doro tu wiki. Èn mi no wasi 20.000 watra. Mi no wasi niet eens 30, 20 watra. Nee. Èn a no heri dei mi e wasi, a mi ben wasi watra. No. Wan leisi nomo ini a dei kande, mi wasi wan dei, sonten mi no wasi. A so. Daarom te yu e go a presi sma e taki un wasi omeni disi watra, un mus aksi den fa law den law den ede, èn aksi den na someni watra den wasi di den teki sreka tu. Verstaan? A dati un mus aksi den. Te den taki omeni watra yu o wasi, te den taki wakti even yara. Sortu konfo yu o wasi 10 watra? San ede so? Dan na bun hebi de a yu tapu of mi no sabi, mi no sabi. Want efu bun hebi de a yu tapu dan yu mus wasi 10 leisi, 20 leisi, 30 leisi. Dan na yongu, dan yu ben dede yara. Dan yu no ben man waka yara, mi no sabi yara. Ma mensen, leki fa mi taki, un mus sabi taki, obia, sreka wan obia, en no e teki langa, en no e teki omeni watra, en no e teki omeni sani fu poti a bangi. Tenzij a wan sani san obiasma wani du, wani meki na yu tapu, a dido dede e taigi taki na omeni langa a mus teki, na wan mun, na dri mun, of omeni sani. Èn dati yu mus prei a den. A den e si. Omdat san ede, efu wan konfo wani prei, a konfo o taigi. Efu yu abi a moni, yu mag du san yu wani, yu kan broko grontapu, yu kan broko ala sani, yu kan du ala sani san yu wani. Yu kan abi bijna feifi dei prei. Dati a yu, efu yu abi a moni. Dati a yu. Ma te yu e du den sani dati, yu mus sabi bun san yu e du. Want omdat san ede, yu kan wiki sani, èn yu kan meki sani, dan te yu meki, o tranga fu broko. A dape den sani o bigin waka kon. A dape den pikin fu yu san e kon na fesi o de a don a dengedenge. Bika yu bigin wan sani, den a no o kaba, o gwe. Mensen, mi sabi mi taki so langa, ma san mi taki ben de fu mi, èn mi howpu taki un ferstan èn si fa mi kon sidon tide na tapu a bangi san mi abi dape ini mi dofo, anga den konfo fu mi, fa un kon tron wan, èn fa ala sani waka. Mi e taki un alamala grantangi, lespeki anga sakafasi tapu a dei disi, èn mi e bari un odi, kon bari odi dyaso. Even Letitia. Odi, odi, Letitia Gor, odi, odi, GL York, odi, odi. Hasselbach, odi, odi. Lucinda, odi, odi. Ryan, odi, odi. Freco, odi, odi. Arby, odi, odi. Melvin, Power Power, odi, odi. KD Games, odi, odi. Bayo, odi, odi. Ryan Band, odi, odi. Arby, odi, odi again. Mills, Francais, odi, odi. Èn dan wi abi Kwaku, odi, odi. Celine, odi, odi. Na Francais, Nesta King, odi, odi, sisa, lespeki, lespeki. Èn dan wi abi V Bros, odi, odi. En dan hebben we, waar ik door, dape, Gia, Letitia, Katie, Francis, odi, odi, Henry, odi, odi. En Jim, odi, odi, Celine, odi, odi. En Orlando, un alamala dape, mi e bari un alamala wan bigi odi. En dan wi go tapu Facebook, mensen. Grani, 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 lespeki. Anga sakafasi, dan mi weri mi bril. Juliet, Rosita, Maresca, Mundo, Mundo. Odi, odi, brada. Lespeki anga grani anga sakafasi. Eitel, odi, odi. En dan hebben we, odi, odi, een eerder program. Lespeki ala sma dape, Mundo, Mundo. Oh, what going on? Yep, odi, odi. Dan mi o go a loktu snel, snel, mensen. En Martha, Lansdorp, Friesda, san mi na Mariska Friesda, of gewoon Friesda, Yvonne, odi, odi, Christine, Christian, Christine, ja, odi, odi, Claudette, odi, odi. En dan we hebben Meryl. Odi, odi, Meryl Semester, odi, odi. Of Sinester, odi, odi. Arno Pero, odi, Nefo Fafi, Dokter Gil, odi, odi. Lespeki, lespeki, lespeki. En dan hebben we Lisa, odi, odi. En Lisa Bent, odi, odi. Shirley Elman, odi, odi. Miami, sisa, fa fu yu dape? En dan hebben we brada Kenneth dape na Utrecht. En dan hebben we Carmen. Odi, odi, en Fient. Morris, odi, odi, Nefo dape, fa fu yu dape na Sranan ini a Holanda kondre, èn Heidi, odi, odi, èn Martha, odi, odi, èn Sranan disi, Miana, odi, odi. Efu mi taki nen bun, sorry, efu mi no taki en bun, lespeki. Èn Valentino, Lisa, Prince, odi, odi, dape, fa fu yu go, fa fu yu klein dokter of klein zoon, mi no sabi san yu, dokter Chikisi, Claudiette, odi, odi. Lespeki, lespeki, èn dan hebben we Bouta, odi, odi. Cedric, odi, odi. Redi Rosu, odi, odi. Lespeki, lespeki. Rachiel, odi, odi. En dan heb Gregory, Piquet, Susan Vient, Marlene, odi, odi. Lespeki, lespeki. En dan hebben we Marlene, odi, odi. Redoti, odi, odi. Susan, odi, odi. Piquet Cloud, odi, odi. En dan hebben we Joy Harris, odi, odi. Of Jay Harris, odi, odi. En dan hebben we Del Stark, odi, odi. En dan we abi dape, san na nen, Giuliano of Gilly, Gilly, sani, san na ben Van der Elsing, odi, odi. En dan hebben we Teresa, odi, odi. Lespeki, lespeki, of so, wat kom je? Ja, Teresa. En dan hebben we, hoe meer, hoe meer, hoe meer, san de dyaso, mi no man leisi. Mensen, ala den san mi no kari, brada, sisa, mi e bari un odi, lespeki nanga grani tapu a dei, tapu a sonde bakana disi. San na dei tide, omeni dei tide, tide na 27, efu mi man, no, tide na 25 of 26. Tide na 26 januari 2020. Tapu a moi sonde bakana, a moi neti fu un dape. Efu un sidon, un e dringi kofi, of un e smoko wan sigara, èn teki wan shot jenever. Mensen, mi e bari un odi, mi e taki un alamala grantangi di un kon tide ini a Kon Arki a program, Akomfo na wi sani, èn Kon Arki fa mi teki sreka, mensen. Efu un abi wan sani taki, lespeki, lespeki, mi e bari un odi, mi e taki un odi, tapu a sonde bakana disi. Mensen, goeiedag, prettige dag, lobi, lobi, en prettige avond. Un tan bun, efu un abi wan sani fu taki, un seni en kon gi mi, dan mi e bari en tapu a station, mensen. Odi, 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 soso lobi, soso grani, mi obia man Gino Vien. A obia fu mi na wan kantasi obia. En nen na Titi, mensen, meer bekend als Titi. Odi, odi, un gafa gi un konfo, mensen, un gafa gi den. Odi, odi, grani, lespeki fasi. Odi, odi.